Асхыс аймааның устағ-пастаанда Чиңіс кӱнін тимнеп иртірҷең ӧнетін комитет тӧстелген. Аның араласчылары нинҷе пар пӧлік устаныстарының пастыхтары. Комитеттің кнезі аймах пазы Абрек Челтыгмашев. Пу кӱнге хайда паза хаҷан ниме полары прай кӧріл парған. Че чуғынҷах ағырығ тарапчатханда, ӱлӱкӱн иртірер оңдайлар алыс парарға айабас. Ол кирекке Асхыстағылар тимделер. Піс піди тимнепчебіс, піди массово прай иртірібізерге. Но піди анаң чоохтазалар, ниме, что иртірерге дее чарабас. Піс аны иртірібіс Дом культураның істінде, концерт оңдайынаң, улуғ конкурстарны идӧк иртірібіс анда. Ну, пірее конкурстар иртірібіспіс піди пусхана, пірее конкурстарны иртірібіс нимеде. Ну, хайди чыл пазын иртіргебіс фойеде, анда зрительный залда, улуғ оңдайынаң піс зрительный залда казар парыбыспыс. Пістің ікі вариант пар. Если полбаза, я, пірдее ниме, піс, если, ну, чаратпаза, піс азыбыс митинг. Кізі кӧп полбас, но, значит, мин сағынчам, кемні хығырғам, значит, килер, значит, и вот ол ӱлӱкӱн идерге кирек. Ӱлӱкӱннің ӧӧн чардыхтары кӧп чыллар салылған оңдайнаң парар. Аал орамаларынҷа чазағлығ колонналар иртер, полған на тоғыс пірігізінің позының тааны полар. Хайзылары даа солдат коробкалары марығда аралазар, кем дее партизаннар отряды полар, кем дее чаа госпитальын кӧзідер, кем дее матростар кип-азаан кизер. Чылдаң чылға парадта Россияның тирігліг кӱстерінің ветераннары араласчалар. Пастағызын пістің парчалар МВД парарлар, анаң ветераны воздушно-десантные войска, анаң пограничниктер. Ну, пограничник соонаң, анаң оларның соонаң сағынчам, что ещё военно-морской флот, что ветераннар. Анзы ол тоғыс парча, тимненчебіс, ам репетиция полза, анаң уже кӧрінер уже хайди. Пу чыл, ниме, пу мындағ эпидемиологическая ситуация полчатхан ӱчӱн, пу ӧліме чох полк пістің онлайн пазох иртер. Ол прай Россияҷа андағ, ниме, сурығ турыбысхан, и прай Россияҷа андағ оңдайнаң парар. Аннаңар пу чыл пістің ол полк піди олаңай парбас, я, онлайн сетьтерде хайдағ акция парча, аның хоостыра вот піди полар. Кӱннің ікінҷі чардығы ойын-марығларға чарыдылар. Полған на кізінің чаа сарыннары паза теелбектері, солдат кашазы паза олардаң даа пасха марығларда узун кӧзіт пирер оңдайы пар. Чиңіске чарыдылған квестте аралазарға чарир. Иирдегі тигірні аймах ӧңніг салют чазыбызар. Че пӧгін пӧгіннең. Чуғынҷах ағырығ тарапчатханы хоостыра пайрамның программазы алыс парыбызарға айабас. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.